Actually, budang apu, pila kami sa sabi la, mitadidibati la nung nanu talaga ing ibig sabihan na ning pain. Budang, nanu mu ring ibig sabihan na ning pain? Well, nung aku kutnan yu, ing pain, buri yang akit. Makananu ya? O, ini pain. Pain, masakit. Pain. I feel pain, masakit. O, nang asabi mu, pila ka? Ali naman masakit. Pero makanta ing pain. Pero makanini talaga ing pain. Makananu talaga ing pain? Ing pain kasi kanta ya yan e. Makananu ya? Happy nini. Panganak ini. Pain, pain, di sara, pain, di kutsilyo, di almasin. Haw, haw, di karabas. Ali? Bakla, mali ya. Pag anak ya naman, potang mumura ka, kanta de. Makananu ya? Pain, pain, go away, come again another day. Pain, pain, pain. Ay, Diyos ko. You know, yung sinabi mo, it's pain. Unfair yon. Unfair. Past tense. So, yeah. Balu mu, o, ini pa ing pain, buri mu ating pain, e da ka malapitan. O. Makananu ya? Pain. Masakit, di ba? Isa pa nga, pain. Isa pa nga. Pain. O, yun. Nang asabi, ala kang ganti. Pero ya, malapitan na ka. Happy nini pain, happy yan. Pain. O, di ba pain? Now you know, yun ang pain. It's a pain. Very painful. Yung painful, balu ke, kanta yan. Oh, painfully. O, yan. Meg-helmet ne pu, baka ta pu kanu, e masasakit buntuk. Okay. O, sarami pa yan. Bate na panamdaman ing pain, lumapit ka. E, ha? Isa. Metung pa, metung pa. Metung pa. Metung pa. E ku ne buring pain. Pwede palitan tayo topic ing pain. Kasi pain, alang pain reliever.